menceritakan proses penciptaan Adam alaihissalam. Nah, jari leq bab kedue niki mangkin yaq teceriteang berembe kenoq hal ehwal atau proses kejadian saq teparan aran Adam alaihissalam. Dan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan Allah menciptakan jasad Adam itu daripada beberapa bagian bumi. Jari, araq sopoq riwayat saq teriwayatan siq Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, mujari basen Ibnu Abbas nunung kerane Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jariang Adam alaihissalam senu uleq aparan pire-pire bagian gumi atau tanaq niki. Maka kepalanya berasal dari tanah Ka'bah. Konon ni aparan ni tendes Nabi Adam senu, ala Adam alaihissalam senu, tejariang uleq tanaq saq tebait uleq de aparan ni Ka'bah. Dan adapun dadanya berasal dari beberapa bagian bumi. Terus endah daden Adam alaihissalam senu tebait uleq pire-pire bagian saq araq leq dalem tanaq seni. Dan punggungnya dan perutnya dari tanah Hindi. Nah, jari aparan bungkak dait tian Adam senu tepiaq uleq tanaq Hindi atau India. Dan kedua tangannya berasal dari tanah Masyrik ke bagian timur. Mudait endah aparan kedue gading Deside Adam senu tebait uleq aparan tanaq saq uleq belahan timuq gumi seni. Dan kedua kakinya berasal daripada tanah Maghrib. Cokor atau nain maraq base tiang pelungguh secare biase niki tebait uleq tanaq belahan bagian barat, aparan ni kodal pawarde saq araq leq kitab niki. Dalam riwayat yang lain, Wahab bin Munabbih berkata, Allah menciptakan Adam alaihissalam daripada bumi yang tujuh. Kerane riwayat saq lainan malik Wahab bin Munabbih senu bebase bahwasanye Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jariang Adam alaihissalam senu daripada bumi yang keempat. Dan kedue gading Deside Adam alaihissalam senu tejariang siq Allah Ta'ala leq bumi saq keempat. Punggungnya dan perutnya dari bumi yang kelima. Nah, jari bungkak dait aparan tian, aparan Adam alaihissalam senu tejariang isiq bumi, uleq bumi saq kelime. Maka pantatnya dari bumi yang keenam. Mujari tongkel niki endah tepiaq isiq Allah Ta'ala uleq bumi saq nomor enem. Dan kedua bahunya daripada bumi yang ketujuh. Nah, mun jari toaq saq due ingin endah tejariang siq Allah Taala leq bumi saq nomor pituq, dan ketuturan Nabi. Inggih. Mangkin lanjutan. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan tujuh lubang pada kepala manusia. Terus Allah Ta'ala saq njariang pituq ruangan saq araq. Dua lubang mata dan dua lubang telinga. Oh, jari saq pertame due loang penenteng dan due loang kentok, aparan mangkin saq tejariang tu. Dan dua lubang hidung dan satu lubang mulut. Dan due loang irung dan sopoq aparan loang biwih dan saq tejariang siq Allah Taala leq tandas tenu. Dan menciptakan dua lubang pada manusia, yaitu lubang kubul dan dubur. Namun saq terakhir endah leq awakan manusie seni tejariang due loang, aparan niki, yakni loang kubul dait lubang dubur, arti loang penek dait loang tai. Seni baca. Dan dijelaskan dalam suatu hadis, ketika Allah ingin meniupkan ruh pada Adam alaihi salam itu, Dait endah tejelasang, mungkerane dalem hadis ketike atao Allah Taala niki saq aparan tiupang roh leq dalem awakan manusie senu atao leq anak Adam senu, maka diperintahkannya roh untuk masuk ke dalam tubuh Adam alaihi salam. Muq beterus kodal perentah Allah Taala ojok roh atao nyawe ente senu nani adeq ngetame tuleq dalem awak Adam senu. Maka roh itu pun masuk ke dalam tubuh Adam alaihi salam melalui daripada otaknya. Nah, jari sesampun pirangen makne manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala siq roh senu, beterus ngetame nani roh senu tuleq aparan langan otak teseni. Dan dia berputar-putar di dalamnya selama 200 tahun. Tahun, tahun.